la moto, Gonzalo. ¿Dónde estás, loco? En el garaje de Morrison. Yo estoy en la rotonda atrás. Ah, pues ve al PH. Ah, creo que ya sé dónde están. Son esas, la de arriba, ¿no? No, vente al PH, quedamos ahí. Ah, mira, si estás aquí, Mira cómo aceleras. No se rompe.